Souvenir 1. J'avais 851 jours quand tu es parti. Mon premier souvenir, c'est le vide, le rien, le noir. Souvenir 2. Ensuite, il y a ma tante à Buenos Aires qui me donne de la purée en imitant l'avion avec la cuillère à soupe. Souvenir 3. Le type est grand, bien plus grand que moi, que ma mère, que ma grand-mère. Il parle tout là-haut. Sa voix est lointaine, on ne se comprend pas. Elle me dit, « Tu sais, ce serait bien si tu l'appelais papa. » Souvenir 4. Elle m'embrasse. Elle monte dans la voiture avec toutes ses valises et ce grand type. Je crie, je rage, je pleure, je me débats dans les bras de ma grand-mère qui me retient. La voiture s'éloigne sur la route grise. Je me dis que c'est foutu, que j'ai perdu ma mère. Souvenir 5. La vie est trop grande. Les gens sont toujours perchés là-haut. Grand-mère, là-haut. Grand-père, là-haut. Mais je sens sa main dans la mienne. Le mur du corridor de l'aéroport de Mexico est long, est gris, est arrondi. Derrière la porte, il y a ma mère qui me sourit. Souvenir 6. Vincent, Stéphane, Nathalie. Elle me dit, « Tu sais, maintenant, tu as deux frères et une sœur. Sur les photographies, on nous range par taille. On nous appelle les Dalton. » Ça nous fait rire. « Je suis la plus petite. Je suis Joe Dalton. » Souvenir 7. C'est une boîte magique apparue dans le living. Elle m'hypnotise, me fascine, me fait voyager. J'y découvre personnages animés, comédies musicales, films d'amour et Star Wars. Souvenir 8. Empathie, déchirement et pleurs inconsolables. Dans la salle noire, à ronger les ongles de ma mère, E.T. sur le point de mourir. Souvenir 9. Sentiment réel de savoir voler. Élan pris sur la rampe d'escalier. Je vole, je vole, je vole! Tentative avec tricycle. Essai manqué. Souvenir 10. Nous pouvons tous mourir. Le regard planté sur la queue du scorpion qui vit dans le garage. Elle me dit, les scorpions sont venimeux, s'ils te piquent, tu peux mourir. Elle me parle aussi des guêpes et des serpents. Souvenir 11. Je suis moins petite et la maison est grande. Je peux monter et regarder les gens de haut. Tapis entre les marches, je regarde ma mère qui cuisine, qui est belle, qui est jeune, qui ne sait pas que je la regarde. Souvenir 12. La maison oscille, tangue et se balance. Je m'accroche à la rampe pour descendre les 3 étages de la maison et retrouver ma mère. Elle me dit, « Ce n'est qu'un tremblement de terre. » Souvenir 13. Je me réveille. On m'informe, on me dit, on m'annonce qu'ils se sont mariés. Lui, tout là-haut, et elle, en tailleur noir. Je crois que la nuit d'avant, je l'ai entendu pleurer. Souvenir 18. Je l'avais vu sur le profil du Popocatépetl, dans les fictions américaines, sur quelques cartes postales.
Je partais à l'école quand elle est tombée du ciel, blanche, froide et réelle, tombée dans ma bouche ouverte en éclats de rire, ma première neige, mes premiers flocons, mangés, avalés, inoubliables. Souvenir 19. De tous mes amis imaginaires, c'est lui qui me manque le plus. Gros Quick. Parti en vacances en début de l'été, jamais revenu. Il y a des gens qui ont 38 ans. 35, qui dit mieux. 3. Souvenir 20. Le sommeil lourd, les rêves entrecoupés par le bruit des voix, des chocs, des bris de verre. Réveillé en pleine nuit et croisé son œil au beurre noir et son mensonge. Elle me dit, j'ai trébuché, je me suis cognée à la porte, j'ai renversé quelques objets, rien de grave. Souvenir 21. Elle m'avait parlé du scorpion, des guêpes et des serpents qui tuent. J'ai cru que la guêpe m'avait tué. J'ai attendu dans mon lit, dans la nuit. J'ai attendu. Mais c'est l'ennui qui est venu, suivi de ma mère avec du vinaigre. Souvenir 22. Étrange protocole que celui de prendre rendez-vous pour un premier baiser. Fixer le lieu, derrière la cour. Fixer l'horaire à 17h. Trouver un ami pour monter la garde. J'y vais. Je suis les instructions fournies par quelques amis. Je penche la tête. J'ouvre les lèvres. Je tourne 5 fois et je repars. Souvenir 23. J'ai parfois recommencé avec la peur d'accrocher mon propre appareil dentaire à celui de mon partenaire. Souvenir 24. Dans les vestiaires, je compare mes seins à ceux de Sophie. Nous comparons toutes nos seins à ceux de Sophie. Sophie a des seins magnifiques, ronds, blancs, élastiques. Nous traitons Sophie de salope. Souvenir 25. J'ai 13 ans, je rentre à la maison et découvre du sang dans ma culotte. Je suis fière, j'ai envie de le crier à terre entière. Je file en vitesse à la pharmacie. Je suis pressée de mettre mon premier Tampax. Souvenir 26. Je lis 100 ans de solitude en espagnol sur un muret de la cour. Il s'approche, me parle de mon livre, de cette langue, de lui. Il est plus âgé, habillé en noir. Je me sens grande, intelligente, presque belle. Souvenir 27. Je me donne des airs. Je fume, je sors, je traîne avec des grands. Je snob mes amis d'enfance, je les trouve ringards. Je le regrette, mais il est trop tard. J'ai honte. Souvenir 28. Je danse en boîte de nuit. Je danse les vendredis et les samedis. Je danse. Je triche sur mon âge, je me maquille, je m'habille trop court, je danse. Et je vois des choses qui ne sont pas de mon âge. J'évite les dangers. Ça, c'était pour les souvenirs. La poésie ne sert à rien. La poésie ne sert à rien. Quand sonne le réveil strident, brutal, et qu'il faut bouger ton corps et ton courage du lit à la douche, au café insipide, au garage, à la route, au bureau inutile, la poésie ne sert à rien.
Quand tu déneiges ton palier, quand on te grille la priorité, quand on te raye ta voiture, quand tu renverses ton café, quand tu oublies, quand tu rates, quand tu pressens des réunions, quand tombent des deadlines, quand tu oublies de passer prendre le pain et les enfants, la poésie ne sert à rien. Quand partent les absents de nos mémoires vides, de nos images effacées par la distance, le temps et les soucis, quand leurs visages deviennent flous, vagues, pâles et imprécis. La poésie sert-elle à quelque chose? Quand crache la télé du monde, les infamies, les guerres, les morts, les dictatures, les peurs, la faim, la haine, le désespoir, la rage, l'horreur, la peine et les tortures. La poésie sert à quelque chose? Alors quand sonne le réveil sifflant, jovial, et que tu te sais vivant, présent, debout, dans ton espace peuplé de gens, de sons, de souvenirs, la poésie sert à savourer ton café, à te foutre des dates butoirs, des médiocrités et autres impératifs. Elle t'entoure dans tes rires, tes pleurs et tes orgasmes. La poésie est un orgasme. Merci.